A very good morning to one and all. Today is a very special day on the school's calendar, and I am sure you are eagerly waiting to see what the day holds for you. Yes, today is Children's Day. So let us begin the day with a floral tribute to our dear Chacha Nehru. Now, I invite Ms. Reena to deliver the welcome speech. The earth reveals its innocence through the smiles of children. Good morning to one and all. A warm welcome to the virtual Children's Day celebrations. I extend a hearty welcome to our respected Chairman, Dr. Joseph V.G., Honorary Consul General of the Republic of Maldives in Bangalore and Chancellor, Garden City University. Ms. Vrunda Coutinho, Director Administration, Devmata Central School. Ms. R. Balsundari, Principal. Ms. Rupalakshmi and Ms. Noori Aisha, Vice Principals. Members of the teaching and non-teaching staff of DMCS Vidyaranipura. Parents and the stars of the day, our dear students. I would like to specially welcome our students with a little poem. Dear children all, some big, some small, yet children all, today is your day, so sing and play, for today is Children's Day. Though you drag your feet, yet time to fleet, and runs away on swift deer feet. Time does fly on colorful wings of butterfly, on gossamer wings of dragonfly. The cares of the world may be nigh, but don't your feet, don't cry. Don't be sad, don't sigh. For today's your day, you can have your say and sing hooray. Today is Children's Day. For this occasion, we have an array of cultural presentations. So just sit back and enjoy. Once again, I extend warm welcome to one and all. I now request you all to get ready for school anthem by following the gesture by placing your right hand over your heart. Every day we grow and shine so bright. Every day we scale a new height. Every day we kindle the light, striving with all our might. We are the champions of Garden City. We are the shining stars of the world. With our goals rising skyward, hand in hand we march forward. Together we stand, together we rise, together we win. With learning that lasts, knowledge that holds. We are the champions of Garden City. We are the shining stars of the world. We are the champions of Garden City. We are the shining stars of the world. Now I invite Ms. Sumati Joseph to lead the special prayer of the day. Children, kindly place your right hand over your heart for the prayer. Children, I would like to pray for you all. So let us all look to the Lord in our prayers. Lord, I thank you for this wonderful day. Lord, I bring all the children unto your presence. Bless them all with good health and give your wisdom, understanding and knowledge. Help them to be more disciplined and obedient children as they grow. Watch over all the children in every area of their life and keep them safe. Lord, give them courage to stand up for the truth and to do what is right. Give them all good health, love, joy and happiness. Thank you, Lord, for hearing my prayers. Children, God bless you all. Have a nice day. I wish you all once again a very happy Children's Day. Bye. Thank you, ma'am. Now we will have the wishes from our school director, principal and vice principals.
Children carry the hopes of our brighter tomorrow and the dreams of our happy future. May the innocence in your smiles and the purity of your heart stay forever. Wishing an enjoyable day to all the students of DMCS. Happy Children's Day. Good morning, children. At the outset, let me wish you all a very happy Children's Day. Children are the future of a country. They grow to become good leaders and lead the world towards light. This year's Children's Day has a unique feature as it culminates with the celebration of the Festival of Lights, marking the blazing future of our children and hence the nation. Wish you all a very happy Children's Day once again. Have a great day. We wish all of you a happy Children's Day. Miss Yasmin will now enlighten us on the importance and significance of Children's Day. Dream is not something that you see while sleeping. It is something that does not let you sleep. Wonderful lines said by Dr. APJ Abdul Kalam. Dear children, I know you are very excited to celebrate your day, a day dedicated to you. I believe every child, each one of you brings more and more happiness into this world. But before we begin, let's ponder upon why we celebrate Children's Day. Children's Day is celebrated across India to increase awareness of the right, care and education of children. It is celebrated on November 14th every year as a tribute to India's first Prime Minister, Pandit Jawaharlal Nehru, fondly known as Chacha Nehru among children. He advocated that children should have good education. He considered children as the real strength of a nation and a foundation of a society. He once said, "The children of today will make the India of tomorrow. The way we bring them up will determine the future of the country." I wish all the rock stars and the Barbies a very happy Children's Day. Now sit back and enjoy the show. Thank you. It's now time for some entertainment to lighten and brighten your mood. We shall now have some soothing instrumental music by Miss Reena Murgur. Hello children, a very happy Children's Day to all of you. You're all the treasure of our country. Today I have tried playing few lines from the song Lakdi Ki Kati for you. Thank you. Have a nice day, children. Coming up next is a fascinating puppet show by Miss Lakshmi Manjula. Good morning, children. Wish you a very happy Children's Day. Today, we are going to entertain you with a small puppet show. I hope you all will enjoy. On a time, a greedy mouse was passing through the fields. Suddenly, eyes fell upon a basket which was full of corns. He started to drool. He wanted to have all of it. He ran towards the basket.
On reaching the basket, he found it to be quite big for him to climb up and go inside. Oh God, this basket is quite big to climb up. What to do? I don't have any choice other than to eat the corns. Hey, I got an idea. I'll make a small hole in the basket and will enter the basket to eat all the corns. He squeezed himself through the hole and started to eat the corns. There was no one to stop him, and he ate and ate. At last, he was done eating. Now he wanted to come out. He tried to come out through the small hole. He just could not. His belly wouldn't let him come out. On account of overeating, his belly had bulged out. The mouse started crying. At the same time, a rabbit was passing by. It heard the mouse cry and asked, "Why are you crying, my friend?" I made a small hole and came into the basket to eat the corns. Now I am not able to get out through that hole. It is because you ate too much. Wait till your belly shrinks. The rabbit laughed and went away. No choice, fell asleep in the basket. Next morning, his belly had shrunk, but the greed in him again took over. He wanted to eat corns again, so he ate and ate. His belly was full and bulged out once again. He thought, "Oh, now I will go out tomorrow." Passerby was a cat. He smelled the mouse in the basket. He jumped into the basket and ate the mouse. The moral of the story: too much greed is harmful. Let's have an exquisite craft display by Miss Fasiya Banu. Good morning, children. Today I'll teach you something special. Okay? This is a cup of beautiful flowers for you all, children. Wish you all a very, very happy Children's Day. May God bless you all. Thank you so much. Finally, we have a melodious group song by our dear teachers to entertain you. इतनी सी हंसी, इतनी सी खुशी, इतना सा टुकड़ा चांद का, ख्वाबों के तिनकों से चल बनाए आशियाँ। इतनी सी हंसी, इतनी सी खुशी, इतना सा टुकड़ा चांद का, ख्वाबों के तिनकों से चल बनाए आशियाँ। दबे दबे पाँव से आए होले होले जिंदगी, होठों पे कुंडी चढ़ा के हम ताले लगा के चल गुमसुम तराने चुप के गाए आधी आधी बात ले। आजा दिल की ये ज़मीं
थोड़ा सा तेरा सा होगा, थोड़ा मेरा भी होगा, अपनाए आशियाँ। इतनी सी हंसी, इतनी सी खुशी, इतना सा टुकड़ा चांद का, ख्वाबों के तिनकों से दिल बनाए आशियाँ। ना हो चार दीवारें फिर भी झरोखे खुले, बादलों के हो पर्दे, शाकी हरी पंखा चले। ना हो कोई टकरारे, अरे मस्ती कहा के चले, प्यार के सिक्कों से महीने का खर्चा चले। दबे दबे पाँव से आए होले होले जिंदगी, होठों पे कुंडी चढ़ा के हम ताले लगा के चल गुमसुम तराने, चुप के गाए आधी आधी बाट ले। आजा दिल की ये ज़मीं, थोड़ा सा तेरा सा होगा, थोड़ा मेरा भी होगा, अपनाए आशियाँ। इतनी सी हंसी, इतनी सी खुशी, इतना सा टुकड़ा चांद का, ख्वाबों के तिनकों से दिल बनाए आशियाँ। लुक छुप ना जाओ जी, मन दीद कराओ जी, रह क्यों तरसावे हो, मन शकल दिखाओ जी। थारी शरारत सब जानू मैं चौधरी, हरस ले वो न पंगा जी मैं कह लगी। मारे हिविड़ में जागी थकनी रे चंदा में थारी, चांदनी मन दामन में बांधी खुशी रे, झूम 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 झुम्बा झूम हो। मारे हिविड़ में जागी थकनी रे चंदा में थारी, चांदनी मन दामन में बांधी खुशी रे, झूम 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 झुम्बा झूम। ಮೂಡಲ್ ಕುಣ್ಗಲ್ ಕೆರೆ ನೋಡೋರ್ ಕುಂದೈ ಬೋಗ ಮೂಡಿ ಬರ್ತಾನೆ ಚಂದಿರಾಮ, ತಾನಂದನ್ನು ಮೂಡಿ ಬರ್ತಾನೆ ಚಂದಿರಾಮ। ಮೂಡಲ್ ಕುಣ್ಗಲ್ ಕೆರೆ ನೋಡೋರ್ ಕುಂದೈ ಬೋಗ ಮೂಡಿ ಬರ್ತಾನೆ ಚಂದಿರಾಮ, ತಾನಂದನ್ನು ಮೂಡಿ ಬರ್ತಾನೆ ಚಂದಿರಾಮ। ಅಂತದ್ರಿಸಿ ನೋಡೋರ್ಗೆ ಎಂತ ಕುಣ್ಗಲ್ ಕೆರೆ ಸಂತೆ, ಹಾದಿಲಿ ಕಲ್ಲು ಕಟ್ಟೆ, ತಾನಂದನ್ನೋ ಸಂತೆ ಹಾದಿಲಿ ಕಲ್ಲು ಕಟ್ಟೆ। ಮೂಡಲ್ ಕುಣ್ಗಲ್ ಕೆರೆ ನೋಡೋರ್ ಗೊಂದೈ ಭೋಗ ಮೂಡಿ ಬರ್ತಾನೆ ಚಂದಿರಾಮ, ತಾನಂದನ್ನೋ ಮೂಡಿ ಬರ್ತಾನೆ ಚಂದಿರಾಮ। ಹಾಕೋ ಕೊಂದಾರಿಗಳನ್ನು ಕುಂದೂರಿಗಳು ಬೊಬ್ಬೆ ಹೊಡೆದಾವೆ ಬಾಳೆ ಮೀನು, ತಾನಂದನ್ನು ಬೊಬ್ಬೆ ಹೊಡೆದಾವೆ ಬಾಳೆ ಮೀನು। ಬೊಬ್ಬೆಯ ಹೊಡೆದಾವೆ ಬಾಳೆ ಮೀನು ಕೆರೆಯಾಗಿ ಗುಬ್ಬಿ ಸಾರಂಗನಾಗುತ್ತಾವೆ, ತಾನಂದನ್ನು ಗುಬ್ಬಿ ಸಾರಂಗನಾಗುತ್ತಾವೆ। ಮೂಡಲ್ ಕುಣ್ಗಲ್ ಕೆರೆ ನೋಡೋರ್ ಗೊಂದೈ ಭೋಗ ಮೂಡಿ ಬರ್ತಾನೆ ಚಂದಿರಾಮ, ತಾನಂದನ್ನು ಮೂಡಿ ಬರ್ತಾನೆ ಚಂದಿರಾಮ, ತಾನಂದನ್ನು ಮೂಡಿ ಬರ್ತಾನೆ ಚಂದಿರಾಮ, ತಾನಂದನ್ನು ಮೂಡಿ ಬರ್ತಾನೆ ಚಂದಿರಾಮ। मिले सुर मेरा तुम्हारा, तो सुर बने हमारा। सुर की नदियाँ हर दिशा से बहके सागर में मिले, बादलों का रूप लेकर बरसे हल्के हल्के। मिले सुर मेरा तुम्हारा, तो सुर बने हमारा। ನನ್ನ ದನಿಯ ನಿನ್ನ ದನಿಯ ಸೇರಿದಂತೆ ನಮ್ಮ ದನಿಯ, मिले सुर मेरा तुम्हारा, तो सुर बने हमारा, तो सुर बने हमारा, तो सुर बने हमारा। Hey,
அப்படி போடு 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 அசத்தி போடு கண்ணாலே இப்படி போடு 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 இழுத்து போடு கையாலே உன்னோட ஊரை பத்தி உப்பு மூட்டை ஏறிக்கிறேன் உன்னோட கண்ணா பத்தி கண்ணாமூச்சி ஆடுவர இந்த நட போதுமா இன்னும் கொஞ்சம் வேணுமா இந்த நட போதுமா இன்னும் கொஞ்சம் வேணுமா இந்த நட போதுமா இன்னும் கொஞ்சம் வேணுமா ஹே அப்படி போடு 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 அசத்தி போடு கண்ணாலே இப்படி போடு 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 இழுத்து போடு கையாலே ही चाल तुरू तुरू उडते केस भुरू भुरू डाव्या डोळ्यावर बट ढळली ही चाल तुरू तुरू उडते केस भुरू भुरू डाव्या डोळ्यावर बट ढळली जशी मावळत्या उन्हात केवड्याच्या बनात नागिन सळसळली इथं कुणी आसपास ना डोळ्यांच्या कानात हास ना तू जरा माझ्याशी बोल ना होठांची मोहर खोल ना तू लगबग जाता मागे वळून पाहता वाट पावलात अडखळली तू लगबग जाता मागे वळून पाहता वाट पावलात अडखळली जशी मावळ्याच्या उन्हात केवड्याच्या बनात नागिन सळसळली ही चाल तुरू तुरू उडते केस भुरू भुरू डाव्या डोळ्यावर बट ढळली जशी मावळत्या उन्हात केवड्याच्या बनात नागिन सळसळली ಬುದ್ಧಿಮಾತ ಕೇಳಿ ಓ ಮುದ್ದು ಮಕ್ಕಳೇ ಜಾನರಾಗಿ ಬಾಳಿ ನನ್ನ ಹೊನ್ನ ಹೂಗಳೇ ಮಾತಲ್ಲಿ ಮಿತವಿರಲೇಬೇಕು ನಿಮ್ಮ ನಡೆಯಲ್ಲಿ ಹಿತವಿರಲೇಬೇಕು ನೀವು ಎಲ್ಲೇ ಇರಲಿ ನಾಳೆ ಹೇಗೆ ಇರಲಿ ಜನ ಮೆಚ್ಚುವಂತೆ ನೀವಿರಬೇಕು ಬುದ್ಧಿ ಮಾತ ಕೇಳಿ ಓ ಮುದ್ದು ಮಕ್ಕಳೇ ಜಾನರಾಗಿ ಬಾಳಿ ನನ್ನ ಹೊನ್ನ ಹೂಗಳೇ ಹಿರಿಯರಲ್ಲಿ ಗೌರವವು ನಿಮಗಿರಬೇಕು ಗುರುಗಳಲ್ಲಿ ಭಕ್ತಿ ಭಾವ ತುಂಬಿರಬೇಕು ಯಾರಲ್ಲೂ ದ್ವೇಷ ಇರಬಾರದು ಗೆಳೆಯರಲ್ಲಿ ಸ್ನೇಹ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಿರಬೇಕು ಬಡವರನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸುವ ಗುಣವಿರಬೇಕು ಯಾರಲ್ಲೂ ನೋವು ತರಬಾರದು ಸುಳ್ಳ ನುಡಿ ಮಾಡದಿರಿ ಕೆಟ್ಟವರ ಸೇರದಿರಿ ಬಾಳುವ ರೀತಿಯ ಕಲಿಯಿರಿ ಬುದ್ಧಿ ಮಾತ ಕೇಳಿ ಓ ಮುದ್ದು ಮಕ್ಕಳೇ ಜಾನರಾಗಿ ಬಾಳಿ ನನ್ನ ಹೊನ್ನ ಹೂಗಳೇ ಮಾತಲ್ಲಿ ಮಿತವಿರಲೇಬೇಕು ನಿಮ್ಮ ನಡೆಯಲ್ಲಿ ಹಿತವಿರಲೇಬೇಕು ನೀವು ಎಲ್ಲೇ ಇರಲಿ ನಾಳೆ ಹೇಗೆ ಇರಲಿ ಜನ ಮೆಚ್ಚುವಂತೆ ನೀವಿರಬೇಕು മലർ ചെണ്ടുകൾ നിങ്ങൾ ഭാരത പൂവാടിയിലെ മലർ മൊട്ടുകൾ നിങ്ങൾ മലർ മൊട്ടുകൾ ചെണ്ടുകൾ നിങ്ങൾ മലർ ചെണ്ടുകൾ നിങ്ങൾ ഭാരത പൂവാടിയിലെ മലർ മൊട്ടുകൾ നിങ്ങൾ മലർ മൊട്ടുകൾ ചിന്തയിൽ നന്മയിൻ വിത്തുപാകുവിൻ നാടിൻ്റെ ഉയരാകാൻ നിങ്ങൾ ഉണരൂ ചിന്തയിൻ നന്മയിൽ വിത്തുപാകുവിൻ നാടിൻ്റെ ഉയരാകാൻ നിങ്ങൾ ഉണരൂ മലർ ചെണ്ടുകൾ നിങ്ങൾ ഭാരത പൂവാടിയിലെ മലർ മൊട്ടുകൾ നിങ്ങൾ മലർ മൊട്ടുകൾ ఎక్కడో పుట్టి ఎక్కడో పెరిగి ఇక్కడే కలిసాము చదువులమ్మ చెట్టు నీడలో
విడలేమంటూ విడిపోమంటూ వెళ్ళిపోతున్నాము చిలిపితనపు చివరి మలపులో. We miss all the fun, we miss all the joy, we miss you. We miss all the fun, we miss all the joy, we miss you. Now we all are going to wish you a happy Children's Day. लहानपण देग देवा मुंगी साखरेचा रवा ऐरावत रत्नखोर यासी अंकुशाचा मार. मुलांनो बाल दिनाच्या हार्दिक शुभेच्छा. सभी बच्चों को बाल दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं. ಎಲ್ಲ ಮುದ್ದು ಮಕ್ಕಳಿಗೂ ಮಕ್ಕಳ ದಿನಾಚರಣೆಯ ಶುಭಾಶಯಗಳು. ബാലല ദിനോത്സവ ശുഭാകാംക്ഷలు. എല്ലാ കുട്ടികൾക്കും ഞങ്ങളുടെ ശിശുദിന ആശംസകൾ. Hello children, happy Children's Day. God bless you all. ಹೆಂಗಿದ್ದೀರಿ ಮಕ್ಕಳ? ನೀವೆಲ್ಲ ಆರಾಮಿದ್ದೀರಿ ಅಂತ ಅನ್ಕೊಂಡಿವಿ. ನಾವು ಇಲ್ಲೆಲ್ಲ ಆರಾಮಿದ್ದೀವಿ. ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ಮಕ್ಕಳ ದಿನಾಚರಣೆಯ ಶುಭಾಶಯಗಳು. ಆರಾಮಿರ್ರಿ, ಮಜಾ ಮಾಡ್ರಿ. I now call upon Manasa Nair, School Vice Captain, to propose the vote of thanks. Good morning to one and all present here. On behalf of the students of DMCS Vidyaranyapura, it's my privilege to have the opportunity to thank our chairman, Dr. Joseph V.G., Honorary Consul General of the Republic of Maldives in Bangalore, and Chancellor Garden City University for the encouragement given to us in all our endeavors. I extend my sincere and heartfelt thanks to Ms. Brinda Cotino, School Director, Administration, Devmata Central School, for her support, guidance and encouragement. I thank our dear Principal, Ms. R. Balasundari, and Vice Principals and our teachers for entertaining us with their beautiful presentations and making this day very special for all the students. I also thank all the non-teaching staff for their kind wishes. Once again, I extend my heartfelt thanks to one and all. Thank you. I conclude this program by reminding you all to follow the rules of this pandemic situation and also follow the rules of safety and have a peaceful and joyful Diwali. Good day to you all, and yes, once again, Happy Children's Day. Now, let us rise for our national anthem. जनगण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता. पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल बंगा. विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा. तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मांगे. गाहे तव जय गाथा जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता. जय हे जय हे जय हे जय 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 हे.